mwagize nyagufa, ko mwari mwagize kumenga si umwana wo ngahanye. Sisi. Mama waramufashe ukamushyiramo ku isahani nk'iki. Umviriza, je Waragufashe- sinamufashe, ibikorwa vyiza birivugira. Bikorwa vyiza birivugira. Wowe kutumva. Hewe, akugire bikore gute? bikore kubera Kutumva. bikore kubera nagiye nawe Oya, kera mama, bafata nk'umukozi, we wari waravyinye, wowe waratambiwe. Sisi. Umviriza. Umviriza ndakubwire, wowe kuva kera numwumvira, umviriza, je sinibaza. Sawa, wowe wumvira niwe mwana, n'ubundi biracaboneka kuri mama niwe mwana, nanje ntumvira nimundeke n'ubu nyene. Warahindutse. Nimba ntumvira sinzofa ndanumviye. Curananiye. Umviriza rero, ndaguhe gasopo ya nyuma, mukobwa, n'ikindi gihe nimba bashaka kunyiteranyako kushimanya ka blague uretse aho kwanza. Noneho kwasi yobiki ubwo rero uraryohewe, naramaze kumugira ikibandi. Ah, mbisa. Kivuye ubu agenda ishati. Eka koresha umwanya jubu nyene. Uburaje rero. None sinze kubera iki naza ndaza nyene. Imyaka yose, iminsi yose. Sisi, na Sisi. ABCD nshaka Aha si wanyu none. None ari iwacu mwashatse kunyiteranya kungire gute? Je nta birebire nje tuvugane, sinje tuganire, nta makuru nshaka kumpa canke nanje ngo ndaguhempereza umwana, nta bindi. None sisi, wibaza ko umwana tumufise kubera ikintu kibi? Uramuronka turamuguha kubera ni gwawe. Sawa. Twe twanka Ego rero, intumwa, twanka kukubwira Sisi, abantu. jewe sinaje ngo Uramuronka umwana ari sinaje ngaha. ngusigurire Bibiliya. Uramuronka. Mpereza umwana nigire, nta bindi. Uramuronka. Mpereza rero, nyarutsa. Rindira gato, reka twari tunagukumbuye. Ukumbura nkande Pacizo. None sisi, wowe wabaye iki? Nabaye kubona naco nabaye naco nabaye. Ko wahindutse? Mwanyeretse kumenga muri abantu sinzi ibiki n'ibiki vyinshi, mwanyeretse kumenga sindi umwana, sindi iki, sivyo? Mwanyeretse kumenga ntaco maze ngaha muhira, sivyo? Rero je nta birebire, sinaje ngo ibiki n'ibiki dusobane imbabazi canke tugire gute, mpereza umwana wanje nigire. Kukaze basi basi, tekana. Mu mwana nigire, nta birebire. Umwana uramuronka Tuvugane iki, nga Patience, kandi amerewe neza. Amerewe neza nyene, mu mwana wanje nigire. Uramuronka. Urazi igihe rindira. maze ndiko ndirwa kuri moni, Patience. Tekana basi, Urazi ingene tuvugane. maze imisi mu nta birebire, je shaka tuvugane. Uramuronka ari ngaha. Jewe reka umva, reka blague, nzanira umwana. Nta blague turimwo. Inzanira rero umwana nigire, nta bindi. Je sinaje gusaba, sinaje kubasega. Nguyu araje, nguyu turamuzanye, koresha umwanya, aramuzanye. Si nguyu? Ubona umwana atameze neza, ntabayeho neza? Si nguyu? Nzona kica. Ntubona ko umwana amerewe neza? Sisi, wibaza ko tumwanga? Blague share, umviriza, mpereza umwana wanjye. Nibiki naye nitumuguha. Ubwo munacunze wirirwa no muhira kushimanya ka blague uretse aho kwanza. Noneho kwasi yobiki ubwo rero uraryohewe, naramaze kumugira ikibandi. Ah, mbisa. Kivuye ubu agenda ishati. Eka koresha umwanya jubu nyene, umwana turirwana. Ndabona aguma acunze ukamegura iwanyu. Rega Nuko babaterefoni batera induru ngo uraza vuga ati abakobwa bagufi. Ahubwo nutwigira darenze neza. None yaba uri umukobwa muremure. Ivyo ni ivyawe. Ufite amanyama, urumva n'umwe yoguca imbere. None ko yaguma avuga ko akoma induru, asanze muni yarabaye iki? Naco yabaye, mugabo. None ko guma Mandrene. Sawa no. Umwana amerewe neza. Mwe nimwamugura gusa nimba Uzopereze shakoresha imbombo umwanya. zimuboza amenyo. Birakusha, ayaboze n'ayahe, ayaboze n'ayahe? Mwe mwamugurira. Mugenda kunwa mwana ukamenga mukamuvyara igenda genda kugarama kuri maternité, twari kumwe na mwebwe. None ugarama. Ego umwana si umwe, sisi. Ni gwawe. Umwana si Ni umwe. gwawe. Oya, si gwanje, ariko si Ni gwawe. umwe. Umwana ni Jewe aba uwundi. baravukana, mbabarira cyane, jewe ndigiriye mu vyaha. Genda, warakoze guteranya. Ariko genda. yaramugize umuvuwayo, ubishati ntiyambara. Eka namuvayo, aratekanye, ari mu Ivyo ntacyo muryango. bitwaye. Umwana ameze neza. Urabasa, muravukana, jewe None nasanze ameze, sisi usanze ameze neza. Mwamutoye ameze nabi, mwamutoye ameze nabi, atarya, atagize mandela. Yararya mugabo ntiyarametse uko ndibaza. Mu misi ngaho yongereye ibiro, yatagase, yabaye inzobe. Yavyibushe. Ego ko Iyo yavyibushe. turamubona, ariko nta Nibaze ko sisi kubera iki ijya misi yose utaza? Nta keya mu mwanka izo nahora ndamuha. Ego turazi. Mwamugabura nk'ivyo nahora ndamugabura je mama Ego wiwe. Ego ivyo ndabizi. Ndazi ko dushavuriye, ariko nta kibi tugufiseko. Impamvu twatwaye muni Oya, ikibi. urabizi. Numviriza, ikibi muragifise, sivyo? Nze kuza kwifata ukagenda kuvugana nakoresha umwanya, nimba mwateretana, nimba mwagira iki, mwari kurondera uburyo mubicishamo, apana Umviriza. kugenda kwisembanira ku mwana yo wanje, sivyo? Oya, twisembanira ku mwana. Wowe- Koresha. Mwanya ujya yari umutumwa nkuko abashikako kenshi, ujya ashika iwanyu kenshi, avugana na Stone kenshi, mwebwe muvugana kenshi, koresha umwanya biroroshe kwaza Hama kumutora mu kutishikiye nawe ngo uze kumutora. Je sinari Ko wumva wari umubabaye kumutora. Umwana wanje wari wigize kumenga ni uri nyina kutaje kumwitorera. Oya, kandi mwana sinamutoye kubera jewe, namutoye kubera umuryango. Kubera umuryango. Ego, Urumva je umwana yari mu muryango. Nani nananiwe no kurera. Sisi erega wowe navyo uriko urabona. Navyo uriko urabona, sinzi ibintu Stone yakugize, Ni uriko urambona. Sinobisobanura, sinobisubiramo, twarabivuze kenshi. Stone umenga yaraguhinduye ubwenge, umva nta kintu na kimwe uriko uratahura. Yangize voyo, yangize ikijuju. Oya, ntiyakugize voyo. Ariko twashatse kurekipera umwana abanza amererwe neza. None yaramerewe nabi. None Yaramerewe wibaza ko nabi. muri kiriya gihe no kumwica atomwica? Amwica, yica umwana we. Mwe mwibaza ko mwe mukunda umwana wa Stone gusumba Stone uko Erega amukunda. ikibazo si ukumukunda, Stone ikibazo Stone ni uko ameze nk'umusazi. Stone narababwiye uko yomigenza, uko jewe nyigenza ko kose mugasukwiye kwigenza ku Stone mwana ameze wiwe. nk'umusazi. Nta muntu n'umwe aza gukunda umuntu nkuko se wamukunda nikibaho. Nk'ubu iyo wari gusanga yamutaye nko muri toilette basi. Ko ari mwe mubabaye rero gusumba we. Erega sisi wowe nturiko uramubona Stone mu buryo twe tumubonamo, même sina n'imbere ya kamera ndibaza barabibona. Stone ni umusazi, nta muntu akwije ashobora kugira ibintu nka bijya. Be warabonye umusazi, nubwo wari umusazi agenda yakwiye impuzu, dufate iyo bishitse akavyara arata umwana. Sisi, je Yokora sinzi. umusazi bwose ashaka, agatera amabuye abantu, akagira iki, ariko umusazi ku mwana wiwe namutange ishore. Stone yasaziye. Je sinumva, Yasaze kinakomeye. sinumva. Hari aba murahura nawe yazitaye ngo yasaze. Sinumva ukuntu nobigutahuza kugira ngo unyumve, kuko nuriko uranyumva n'ikintu Okay, gusa mwarakoze kunyiteranyako, mwarakoze kunyereka umenga muri abavyeyi mva beza mu muzi kurera gusumba abandi. None sisi ikibi Ko wumva twakoze babaye ni iki? Sawa. Ikibi twakoze ni We iki? ko wumva babaye abana. None ikibi twakoze ni iki? Umviriza. None namerewe neza. Ni gute mwari kuza gutora? Tumuguhaye none. Ni gute mwari kuza gutora umwana mukamutora nk'umwivyi? Nitumuguhaye erega ntitwari kubikubwira uvyemere, ntavyo wari gutahura, ni wari Basi rero, sawa, kuvyemera. umviriza. Gasopo ya nyuma, gasopo n'ikindi gihe ushaka kwega intambara ntuzikwege kubera muntu. Nimba Stone bitarakunda ko ashika ngahanye, ikindi gihe nimwabikora agashika ngahanye muzobona iyo None yamuka. sisi aho kwera uriko uradushavurira, uriko uradutuka, nyine usanze yabaye iki? Ushaka nanjye nkare cyangwa ni kubera wabonye nateka? Ahubwo patience imana zawe nuko ngira bavuga ngo amaraso ari amwe, sinzi wakabaye urundi muntu we wa pembeni. Nukuri ko imana twari gupima ubwayi n'uburo ni izina ry'imana, ni amajambo nari gukoresha, twari kuvumburana nimba nkubita nkagusonera, nimba ndakubita nawe ukantinya. Sisi ndagusabira ku Mana gusa, Imana iguhe gutahura, kuko nivyo uriko uravuga ndizera 100% Wewe niwe ko watahuye, atari utuma wewe. umuntu agira stress. Jewe ndizera 100% ko atari wewe, ari ikintu wagizwe, ari ikintu wagizwe ntatahura gushika n'ubu, kuko ibintu vyose uriko uravuga Ahubwo sisi sinzi. Ico nagizwe nimwe mwakingize. Si, Nimwe sinzi nimwebwe uwo tuvukana nimwebwe muzi ico amaraso mwangize, nimwebwe muzi ico mwangize. Basi mbabarira, mbabarira sisi, twebwe nta kibi tukwifuriza, nta nabi ndakwifuriza, urazi ko turi amaraso amwe, urazi ko uri mukuru Unyifuriza wanje. neza, unyifuriza kunderera kubera sise nanone kurera umwana wiwe. None ndagutahuze gute? Ndagutahuze gute basi? Umviriza patience, nakubwiye imana zawe ufise nuko twitwa ngo turavukana, navyo nyene ngira ni ku munwa, sinzi wakabaye uri uwundi muntu ugakora ukoresha umwana ngo umuntu wa mwana, nukuri ko imana ari kukuvuna amaguru, ni izina ry'imana. Ahubwo ngira tuvukana no ku munwa gusa, si ivyo vuga ngo tuvukana mu nda jewe na wewe. Ariko sisi cyari ikintu natahura, je ndibaza ko mama baba baramukabiye umwana kwa muganga, sindavyibaza ko wowe tuvukana. Hewe tamba uvyine uvyinigwe, wewe wavutse neza, wewe watakabiye umwana nibagukomera amashi baze baragusenga nk'ikigwamana. Sisi nibasenga nk'ikigwamana. Nanje sinzi bakabiwe, sinzi bagize iki, nico gituma muri ko murankora ibi byose muri ko murankora. Ko amajambo uvuga Kuva kera wamye witonesha kuri mama, wamye wigira kumenga uri kigwamana, wamye wigira kumenga ni uri umwana ngaha wewe. Sisi. Komana komanzi. Uribuka wowe no kugira ngo uje gusenga wowe vyabe ingorane. Gusanga nawe ni umutware wawe cyangwa ni umutware wanje? Si umutware w'iwawe, ahubwo ni umutware w'iwacu twese mu rugo, ko No. gusenga biraturaba. None we nimba usenga genda usenge iyo mana wananje, je mva je nasenga ndeka. Sindi ko ndatahura ko ari Witonesha, sisi witonesha. wacu. Wewe Si ukwitonesha. wewe ko wigira ngo uri umwana mwiza kuri mama, kera yagutumiki wowe hari na kimwe wakora. Sisi Eh. jewe ndakora gushika n'ubu. Nimba ukora kubera Gushika navuye. n'ubu. Jewe nderera Kuva jewe umukozi navuye kera wakora iki wewe? Je narakora. Wakora iki? Nakora. Wako. Ko mwagize nyagufa, ko mwagize ko umenga sindi umwana wo ngahanye. Sisi. Mama waramufashe ukamushyira nko kw'isahani nk'iki. Umviriza, je Waragufashe- sinamufashe ibikorwa vyiza birivugira. Bikorwa vyiza birivugira. Wowe kutumva Hewe bikore kubera nagiye nawe Oya, kera mama, bafata nk'umukozi, we wari waravyinye, wowe waratambiwe. Umviriza. Umviriza ndakubwire, wowe kuva kera numwumvira, umviriza, je sinibaza. Sawa, wewe wumvira niwe mwana, n'ubundi biracaboneka kuri mama niwe mwana, nanje ntumvira nimundeke n'ubu nyene Warahindutse. Nimba ntumvira sinzofa ndanumviye. Curananiye. Umviriza renda guhega sopo ya nyuma mukobwa, n'ikindi gihe nimba bashaka kunyiteranyako muze munyiteranye ku bindi, apana ku mwana navyaye, sivyo? Nimba ukunda abana koko, nimba ukunda abana, genda uvyare, akavyara uragafise. Ico nzi neza. Genda uvyare gwawe urere bawe, apana kumvira mu wundi mwana w'uwundi muntu ngo umurere. Ico nzi neza nuko atakibi tukwifuriza kandi Sawa. mu usanze ameze neza. Ivyo vyiza munyifuriza namwe murabikeneye, nimuvyifurize, uravyumva? Apana kukugira ngo Sisi, umenga ndagusavye, muranyitayeho mugiziki. Uhengereye mama wanje no ku mwana wanje no. Uhengereye mama dahari. Ndanze. Uciye uza kuntera amajambo. Uramubwira ko naje kandi Wari umwana kuza ahari bose bahari, none rega sije namujanye. Iyo unyereka ko uri umukobwa ukaze, wari kumbwira ati uno mwana sindamuguha. Oya, Uramutora mama sinamukwima. ahari. Je nanka intumwa Aca mbona kuri uza patience. gutuma umugore wakoresha umwanya akaza, uza Naramutumye. gutuma abandi bakaza, je nanka Naramutumye. intumwa, ariko ko je nirirwa ngaha sinoreka kumuguha umwana ni wawe, nta Ahubwo, kibazo. iyo unyereka rero ko uri umukobwa wiyemera kuri Oya. patience, umwana Mana, iryo kosa umwana naryo yavyiniwe nokora. agatambirwa iyo umugumya. Iryo kosa naryo nokora, umwana ni uwawe Rwanje. kandi umwitwariye ubu. Nimba umwana ari rwanje, mwari mwagize inama nyabaki kugenda kumwima kandi muzi ko umwana atari uwawe? Oya, twamutoye kugira ngo tubanze kwanza tumurekipere, tumurindishe bijya bintu mwari murimwo n'ibintu by'umugabo wawe ni birebire, sinobisubiramwo. Sawa. Umwana niyo ari kugwa mu mporero tubibona. Sawa, mwarakoze. Hama rero Mwarakoze kwita umwana mukamwereka urukundo rwo nyina atamwereka ko ari mwebwe mu mubabara. Ubu ko umwitoreye, ikizoba cose n'Imana irabibona ko hari akigoro twakoze. Imana nayo yaragowe. Imana irabibona ko hari akigoro twakoze. Imana ashasi so sinyoko mushira mu byo mushaka vyose. Tubabarire sisi. Tubabarire, ariko Ubwiza Imana rero, ishimwe. ubwiza, sawa. Muni ni mwiza. Shiri, Aracari acameze neza, nta kibazo usanze afise, kandi umwana twamuguhaye. Ahubwo iyo nsanga nyina afise ikibazo wari guca ubona sisi ni iki, nizo mana rero mugize kubona ata kibazo nsanze afise sashe. Rero patience, umviriza patience, gasopo ya nyuma ku mwana wanje no nimba tuzoshwana ni jewe nawe, ariko ntibizoce ku mwana. Ego, Kuko navyo nivyaca mbizi. ku mwana jewe Nimba je ngomba gutanga, ngomba gutaha. Nimba jewe ataco Nta majambo. Nimba jewe ataco Koresha umwanya. gukora. Mutware mama mu Ya, Jesse. mutware mama mu ko je ndarushe. Ni umwana Ndarushe. w'igiheko, ni ikigirwamana, ni mutoto wa kabira gani? Je sindi ko ndatahura ibi bintu biriko biraba mu muryango iwacu gushika n'ubu, sindi ko ndatahura. Umwana mutoto iko nibishatsi umengo ni je ngaha kinikwe. Patience, bye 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 bye, je ndigiriye mu kazi kanje. Sawa sawa, guys, bye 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 bye, mani bakire, amen amen.